Hello karbiang long, pina video kelalo, nunang peti thang klong, mate cake ting thek nai, alang limen ke roman teron, alang le shooting a video, kolo bang so video sinang litum kelang pen, kelang min nai lo, lapen kelang pen kolo bang so video sinang litum naning kang sam nai lo, comment box tong tok penang bercinik tha, totang ta video le start iglonang. Sining amanai, labang so film long. Ceparjan abang pula ben abang piamen ke lahen lo romen teron lapen serlibon BP rahi film ceparjan abang pula ben abang pituamen ke lahen lo romen teron rubjili lektipi malin tisopi gotom terang lapen dilip B kanghon korhon jang so tulong ceparjan abang pula ben abang pituamen ke lahen lo bijoy lekthe lili rong pharpi malin tisopi romen teron lapen do tulang bong oy lapen cakra lapen do tulang dilip B rahi rong ceparjan abang pula ben abang pituamen ke lahen lo gotom terang romen teron rubjili lekthepi hawar afri nong ceparjan abang pula ben abang pituamen ke lahen lo romen teron malim so teron pi serlibon BP malin tisopi lapen birsing romen teron alang le karbi film pen kapre karbi video album mustami alang le ceparjan alang le share pu a video album mustami ceparjan koson si tengneji pu alun labang so a video long ceparjan abang pu abang pitungge lahen lo romen teron lapen jivika timungpi rani labang so video album long ceparjan abang pu lapen abang pitu mamen ke lahen lo romen teron lapen rubjili lektibi mantu si celoji labang so video long ceparjan abang pu lapen abang pitu mamen ke lahen lo romen teron lapen Christina Pangcupi nang tumla so video lang misian plote subscribe ikta lapen like ta pikta lapen comment bang teni iri pinya video ke lansi kang tonlo kur bang tu dei ho